Ikan bunga kan? Berapa besar? Ikan hasil pancingan. 100. Ini Satu dia ini satu kali. bisa. Masih ada mata kail nih. Hah? Ini celana itu ada kena Jadi habis dipancing langsung. Oh, 2 ekor itu dipancing. bayar berapa? Tidak, 1 ekor aja. Yang mana? Ini. Besar Anda bilang ikannya. 132, berarti 50 itunya. Jadi ini saja. Kita kasih gabung ini. Iya, 180 ya. Ini ikan apa ini? Ini ikan apa ini? Hah? Ikan mondo. Bakar toh? Ini yang Ada ikan pasirnya gitu ora, ikan pasir. Oke. Eh. Kata mama. Bisa Indo tinta. 50. 50 ya?